Hello, mienh muoz aac, baengh orn yietc zungv oc. Ih hnoi lengc jeiv nyei fungx norm video naaiv nangv nor, faaux naaiv bun mienh muoz mbuo lomh nzoih caux jienv muangx oc. Mienh muoz doic mbuo maaih camv dauh nyei naaic gaax, taux hnyangx-ndiev naaiv buov zeiv maaiz zuiz youc hnangv haaix nor mbenc, hnangv haaix nor buov liuz, mbenc cong-mengh wuom maiv yaac hnangv haaix nor mbenc, liuz norm yienx naaiv hnangv haaix nor longc nor. Ih hnoi fin-gorx lengc jeiv nyei zorqv diqv dien ziangh hoc daaih gorngv yietv gorngv nyeic bun mienh muoz mbuo lomh nzoih caux jienv muangx oc. Ih hnoi naaiv se janx nyei zih hlaax 20 oc, 2024. Liuz fin-gorx gorngv baac waac nqa'haav deix naaiv se tengx mienh muoz doic mbuo buov hung oc. Dongh yiem Việt Nam deic-bung, Laauv deic caux Taiv deic liuz aengx caux jienv naaiv Meiv Guoqv deic-bung mienh muoz doic gorngv haaix zanc taux miuc-dorngh aqv, tengx buov deix hung bun ninh mbuo nor se ih hnoi duqv buov nyei oc. Se hnangv nor laengz zingh yietc zungv mienh muoz oc. Jiex naaiv daaih se gorngv deix tengx wuov Tin-Hungh mbuo aengx doqc deix waac an jienv naaiv bun taux ninh fun-faqv naamh nyouz, mv gorngv yiem haaix norm deic-bung ziouc dingh. Liuz gorngv taux mbuo norm hnyangx oc, maaih deix yaac mv bieqc hnyouv guangc naaiv mbuo gorngv maaiz zuiz-nipc nyei zinh zeiv oc haaix. Yie se aengx gorngv muonc dien naaiv zinh zeiv bun mbuo. Liuz gorngv hnangv zinh zeiv naaic yiem hlo, saauv taux faix, mbuo jaa-fin wuov, mbuo ngoic zouv jaa-fin yaac oix zuqc bun nyei oc. Mbuo tengx ninh mbuo gorngv mbuo zaangc ngoic zouv yiem mienv wuov, mbuo yaac oix zuqc tengx bun taux nzengc mingh, mv dungx njaamz. Ninh jauv ninh hnangv nor. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo yaangh nyei yaac daaih duqv yiem hlo, saauv taux faix, nyatv jienv, wuov yietc matv hnangv nor nyatv jienv liuz mbuo dorh daaih. Wuov nzunc hnoi gorngv hnangv mbuo taux naaiv mbuo nyei 30 mv muonz naaiv, mbuo yiem mbuo deic-bung oc, 30 naaic. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo buov aqv, muonz naaic mbuo zuqc buov nzengc aqv. Tin-Hungh nyei jauv naaic ninh gorngv ziangx nyei bun jienv mbuo. Liuz norm hnoi naaic mbuo buov nzengc deix wuov mbuo nyei zuiz-nipc, guangc mbuo nyei zuiz, tengx mbuo ong-taaix maaiz zuiz, tengx mbuo yaangh mienh maaiz zuiz nyei zinh zeiv, wuov Tin-Hungh zunh daaih, mbuo bun mbuo fun-faqv tengx mbuo yiem gin maaiz zuiz-nipc nyei zinh zeiv. Ih hnoi yie mbuo saauv nzoih aqv. Jiu baav mbuo Tin-Hungh tengx mingh biux tengx ninh mbuo maaiz zuiz maaiz nipc nyei jauv. Yaangh mienh yaac tengx yie mbuo maaiz zuiz maaiz nipc nyei jauv, zeiv-fun zeiv-faqv nor mbuo hnangv nor gorngv, Tin-Hungh hiuv nyei aqv. Tin-Hungh tengx mbuo bungx zuiz maaiz zuiz jauv. An jiex jauv hnangv nor oc, mbuo haiz liuz ei jienv Tin-Hungh mbuo, dongh 30 wuov muonz nor mbuo hnangv buov nzoih. Liuz meih mbuo gorngv hopv wuov Tin-Hungh nyei cong-mengh wuom, cong-mengh nyei wuom nor mbuo cong-mengh bouh wuov. Nzunc hnoi mbuo muonz naaic, lungh muonz 30 muonz naaic meih mbuo zorqv daaih, zorqv yienv nzaaux nzengc daaih. Liuz meih mbuo zorqv deix mbuo nyei wuov zouv-nqaai wuov, ndau wuov cong yaac duqv, buov daaih an jienv mbuo nyei yienv. Nzunc hnoi zorqv wuov buo kuaaiv zeih-gorngx nor, ninh gorngv aqv, buo kuaaiv zeih-gorngx aqv, lapv jienv jaax maaz oc. Jaax maaz lapv jienv liuz an jienv mbuo dongh mbuo buov hung hungh louh wuov. Liuz nzunc hnoi don jienv naaic liuz mbuo dinh ndorm, jiex ndorm saeng-yietv ndorm muonz naaic, dongh 30 muonz naaic mbuo zorqv mbuo nyei wuov dongh zuiz-nipc maaz guangc nzengc liuz, mbuo diem deix wuov deix zeiv daaih mbuo baaix zuiz-nipc guangc nzengc mingh liuz, mbuo Tin-Hungh tengx mbuo guangc mbuo nyei zuiz-nipc liuz, mbuo zorqv naaic yienv wuom an jienv mbuo hungh louh aqv. An jienv hungh louh liuz jiex ndorm mbuo ziouc Tin-Hungh nyei waac ninh gorngv jiex ndorm mbuo ziouc aengx buov hung daaih aengx baaix aqv. Baaix nzoih mbuox Tin-Hungh, ih hnoi zipv fuqv zipv loqc zipv mbuo cong-mengh. Ninh gorngv hnangv nor, liuz mbuo ziouc buov jienv liuz souv jiex baaix liuz, juqv baaix, gueic jienv juqv baaix liuz, nzunc hnoi hnangv nor, nzunc hnoi mbuo coqv jienv, coqv jienv liuz nzunc hnoi mbuo zipv mbuo deix wuom daaih bun mbuo hmuangv doic hopv duqv aqv. Ninh gorngv hnangv nor oc, hopv cong-mengh wuom yiem mbuo deic-bung hnangv nor. Liuz nzunc hnoi daaih yie mbuo naaiv deic-bung, mv baac yie mbuo naaiv gorngv taux mbuo, yie mbuo se gorngv taux naaic mbuo fiuv zuqc deic-bung oc, jangx jienv mbuo hnangv nor ei jienv Tin-Hungh tengx mbuo maaiz zuiz-nipc nyei zinh zeiv hnangv nor oc. Dongh 30 wuov muonz oc hnangv nor. Gorngv hnangv mbuo gorngv maaih deix gorngv mbuox yie naaic gaax taux mbuo naaiv mbuo nyei feix gueix dungz wuov, mbuo jiex hnyangx dungz naaic, yiem naaic maaiz zuiz duqv nyei fai nor. Ninh mbuo Tin-Hungh nyei waac naaiv ninh gorngv buangv duqv 30 wuov muonz oc. Mbuo longc Tin-Hungh naaiv, 30 wuov muonz ninh tengx mbuo maaiz zuiz hnangv nor. Se daaih gorngv deix jienv naaiv bun mbuo, yie mbuo naaiv Meiv Guoqv mv baac yie mbuo daaih diem duqv zinh zeiv nyei, mv baac daaih tengx mbuo zeiv-fun zeiv-faqv maaiz nyei daaih hnangv nor. Meih mbuo ganh gorngv oix lengc jeiv nor mbuo hnangv nor maaiz mbuo nyei yaac mv benx nyungc oc. Se gorngv deix jienv naaiv buangh taux meih mbuo. Liuz wuov nzunc hnoi aengx gorngv taux, aengx yie aengx gorngv taux naaiv hnoi ndorm naaiv ninh gorngv taux nor aengx gorngv taux yienx nyei jauv. Naaiv bun mbuo zeiv-fun zeiv-faqv nyei jauv norm yienx jienv nyei bun meih mbuo oc. Norm yienx naaiv se yietc dauh mienv, se mbuox mbuo goux mbuo yietc dauh buonv-sin, yietc norm yietc dauh mienv ninh gorngv nyei jauv ninh hnangv nor. Naaic meih mbuo oix zuqc bun mbuo fu'jueiv. Hnangv gorngv meih mbuo fu'jueiv naaic doqc sou mv faaux, Ninh คะแนน mv faaux nor, mbuo bun ninh ndiux jienv norm yienx mingh sengc, sengc mbuo nyei คะแนน faaux, doqc sou yaac faaux, tengx duqv meih mbuo zoux gong yaac tengx duqv meih mbuo dongh norm yienx oc. Ninh gorngv, naaiv norm yienx naaiv weic hnangv gorngv mbuo domh mienh diex maac wuov, a'zanc naaiv mienh gorngv Tin-Hungh nzuonx yaangh. Naaiv zuqc nor ninh nzuonx yaangh daaih ninh bun naaiv yienx goux mbuo fun-faqv naamh nyouz, buv youc mbuo nyei buonv-sin nyei jauv. Naaiv mingh haaix ndau mbuo zuqc ndiux jienv norm yienx, natv jienv mbuo nyei sin, gan jienv mbuo mingh hnangv nor. Se gorngv deix jienv naaiv buangh douz gorngv hnangv mbuo dorn-jueiv mv ziangh horngh, ndiux jienv norm yienx naaiv taux ziangh hoc naaic mbuo nyei zih hlaax saeng-yietv naaic Tin-Hungh ceqv wuov dimv nzoih laaix benx doz bun jienv mbuo. Fu'jueiv ndiux jienv ziangh horngh aqv, doqc sou yaac janx mangc duqv faaux mueic aqv. Ninh gorngv hnangv nor, weic zuqc ninh gorngv taux mbuo norm yienx naaiv se bun mbuo dorn-jueiv. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo duqv norm yienx naaic se caux gorngv mbuo doqc sou nyei jauv tengx mbuo caux janx, kaengc caux janx nyei jauv, mbuo gorngv janx mangc mbuo mv faaux mueic nyei jauv naaic, mbuo ndiux jienv naaic yaac janx mangc duqv faaux mueic mbuo. Ninh nyei jauv ninh gorngv hnangv nor bun mbuo, naaiv jienv nyei bun mbuo oc. Caux dongh wuov meih mbuo gorngv hnangv congx norm congx daaih zoux กระเป๋า, caux sai nyei buonc aqv. Yie mbuo Tin-Hungh gorngv a'hnoi ndorm ninh gorngv mbuox yie, ninh mbuo mv haih dimv deix jauv. Naaic mbuo buoz-jorngx ni mbuo yaac muonz faeqv jienv ndau ndau mi'aqv. Mbuo กระเป๋า yaac mbuo sai jienv mbuo nyei sin ga'ndiev maengx naaic, mbuo mv haih tengx, mbuo mv haih dimv naaic oc. Yie mbuo dimv naaic dimv daaih benx doz nyei bun mbuo, goux mbuo dongh wuov mbuo ndiux jienv jaang fai zoux daaih kuangx jienv, natv jienv mbuo nyei lui wuov mingh duqv zoux mbuo nyei wuov, mienh gorngv zoux mbuo nyei baaih piux wuov hnangv nor. Mienh gorngv benx lungh guon dorn, gengh se benx lungh guon mienv hnangv nor. Se daaih gorngv jienv naaiv, gorngv hnangv meih mbuo ziouv zuqc ndortv ni nor, meih mbuo haih benx wuov nzauh huaang baengc. Ninh gorngv nyei jauv hnangv nor, norm yienx naaiv benx ninh domh mienh ziouv zuqc mbuo nzauh aqv. Ninh gorngv hnangv nor, se mbuo zuqc gengh longc hnyouv nyei goux jienv hnangv nor, ninh daaih goux duqv mbuo mienh maanh baeqc fingx oc. Norm yienx naaiv hnangv nor. Liuz wuov nzunc hnoi gorngv hnangv fu'jueiv mv ziangh horngh, ninh mbuo ndiux jienv ninh yaac ziangh horngh aqv. Ninh nyei jauv ninh hnangv nor. Cong-mengh ninh yaac ninh ganh maaih aqv. Ninh gorngv hnangv nor oc. Norm yienx naaiv jienv nyei bun mbuo. Gorngv taux a'hnoi yie dauh fun mv baac ninh mbuo ninh guaav fun mv baac doqc sou mv duqv, คะแนน mv faaux. Mv baac ih hnoi naaiv yie zorqv norm yienx daaih bun ninh daaih mingh dorh gan jienv mingh school, mingh สอบ, mingh ging mingh i hnoi สอบ duqv nzengc mi'aqv oc. Se gorngv deix jienv naaiv ninh maaih i norm คัด faaux duqv nzengc aqv. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo, weic zuqc norm yienx tengx jienv hnangv nor haih faaux duqv. Se gorngv deix norm yienx naaiv se jienv nyei bun mbuo. Gorngv hnangv mbuo dorn-jueiv mv tongx nimc mbuo domh mienh, mv baac mbuo heuc mbuo dorn-jueiv zuqc longc jienv norm yienx haih tongx nimc mbuo domh mienh aqv. Naaiv weic zuqc mbuo domh mienh torqv saeng daaih. Loz-hnoi yie gorngv Tin-Hungh nzuonx yaangh, mienh gorngv nzuonx yaangh, a'zanc naaiv ninh heuc mbuo liepc norm Tin-Hungh miuc. Wuov zanc mbuo gorngv heuc Tin-Hungh, mienh gorngv liepc nzuonx norm Tin-Hungh lingh singx lingh buv miuc. Ninh gorngv hnangv nor wuov zanc aac, zuqc hnoi nor mbuo gorngv nqemh ndaauv haic nor, mbuo aengx goiv daaih heuc Tin-Hungh miuc hnangv, hnangv nor nangv mingh. Nyiemc zien naaiv Tin-Hungh lingh singx lingh buv miuc oc. Se daaih gorngv jienv naaiv bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv hnangv nor. Liuz wuov zuqc hnoi gorngv taux naaiv yienx nyei jauv, yie gorngv daaih naaiv bun meih mbuo liuz. Aengx gorngv taux naaiv se mv deix baengc zingh jauv nyei jauv naaiv, ninh mbuo yiem naaiv mingh cuotv nyaanh naaiv baengc aengx gauh camv jienv mingh. Naaiv lungh ndiev yienc jienv daaih hnangv nor. Yie se gorngv deix jienv naaiv buangh taux mbuo liuz, aengx gorngv taux mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung nyei mienh maanh baeqc fingx, mienh muoz doic haiz liuz, meih mbuo dauh dauh oix zuqc daaih zipv jienv norm mba'hnoi gingh daaih ziux mbuo. Yiem go yiem fatv mbuo yaac haiz liuz, dongh wuov saeng-yietv ndorm mbuo yaac oix zuqc buov hung zipv jienv norm mba'hnoi ziux jienv ninh nyei fun-faqv naamh nyouz. Yiem fatv mbuo yaac daaih duqv bieqc, yiem go mbuo yaac duqv bieqc, faanh benx ninh nyei gorngv wuov fun-faqv naamh nyouz gengh sienx hnyouv ninh deix naaic, ninh dorh duqv mbuo bieqc norm mba'hnoi lunx. Yie se gorngv deix jienv naaiv buangh mbuo 12 fingx mienh dauh dauh bieqc hnyouv. Liuz wuov nzunc hnoi yiem naaiv Meiv Guoqv nyei meih mbuo dorh duqv zinh zeiv yaac mbuo dorh jienv daaih. Da'haiz jei gorngv nor, dongh mbuo saauv nzoih naaic daaih nyatv jienv, taux daaih yie mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yietv faaux jienv mv ครอบครัว nyei zinh zeiv, maaiz mbuo nyei zuiz-nipc, yiem ginv nyei zuiz-nipc, yaangh mienh nyei zuiz-nipc hnangv nor, hec bun mbuo yaac mv zuqc saauv aqv hnangv nor. Gorngv hnangv mv maaih wuov deix nor, yie mbuo yiem naaiv miuc naaiv maaih nyei, ninh mbuo daaih wuov dauh yaac fuqv sa'gorx naaic ninh zoux duqv zeiv an jienv naaiv miuc nyei, se daaih gorngv teix deix bun mbuo. Taux naaiv mbuo nungc naaiv miuc nyei saauv yaac mv benx nyungc, se gorngv deix jienv naaiv yie mbuo daaih maaih mienh saauv nyei. Se gorngv deix bun mbuo, dongh yietc zungv mbuo haiz liuz domh nzoih yietc zungv daaih oix zuqc daaih zipv jienv fingx-soqv, zipv jienv Tin-Hungh nyei fingx-soqv, zipv jienv norm siang-mba'hnoi nyei fingx-soqv, dauh dauh benx wuov gorngv wuov, ndau wuov ninh nyei Iu-fin, Iu-Mienh fin, ninh gorngv hnangv nor, benx mbuo nyei Iu-fin fingx. Se daaih gorngv jienv naaiv bun mbuo 12 fingx mienh dauh dauh duqv hiuv oc. Liuz wuov nzunc hnoi daaih taux naaiv mv baac yie mbuo ndorm saeng-yietv ndorm naaiv maaih mbuo lungh muonz wuov hnyangx-ndiev naaic mbuo baaix mbuo nyei zuiz-nipc guangc nzengc mingh liuz, Tin-Hungh tengx mbuo maaiz zuiz guangc mingh. Jiex ndorm mbuo aengx duqv hopv cong-mengh wuom, duqv hopv wuov Tin-Hungh nyei cong-mengh wuom, cong-mengh biuv, aengx duqv hopv mbuo nyei luv guon cong-mengh wuom, cong-mengh biuv. Se hopv ninh mbuo nyei deix naaiv, ninh mbuo nyei gorngv wuov kungx zuqv wuom aengx maaih. Naaiv se yie mbuo aengx maaih naaiv ndorm naaiv se ninh mbuo maaih taux ziuc eix luoqc daaih bun deix dauh sai-gorx gorngv deix eix luoqc nyei jauv bun mbuo. Ninh yie se gorngv deix naaiv, gorngv hnangv mbuo jiex zipv jiex wuic nyei domh nzoih yietc zungv mbuo Iu-Mienh, haaix dauh henv gorngv wuov buatc longx Tin-Hungh aqv, oix longc Tin-Hungh nyei fing-songv aqv, daaih zipv jienv hnangv nor. Naaiv se daaih gorngv deix jienv naaiv buangh taux meih mbuo yietc zungv daaih hlo fiuv faix yiem go yiem fatv. Norm yienx naaiv se jienv nyei bun mbuo liuz. Yie mbuo gorngv taux aengx maaiz zuiz nyei jauv nyei hnoi se gorngv deix nyei aqv, mv baac dongh yie gorngv norm mbiauz hlang wuov, hnangv naaiv haaix yie mbuo oix zuqc zoux cuotv norm mbiauz hlang daaih tengx mbuo ong-taaix mbuo baan, mbuo nyei zinh ndaangc ninh mbuo nzuonx seix wuov baan tengx ninh mbuo maaiz baan nyei zuiz-nimc guangc. Mbuo oix zuqc zoux taux cuotv daaih an jienv, tengx ninh mbuo gorngv wuov ziec loqc ninh mbuo nyei, gorngv nyiemc ninh mbuo zuiz-nimc, maaiz ninh mbuo zuiz. Loz-hnoi ninh mbuo nzaeng jangx hngaqv m'deix jauv, hngaqv m'deix mbiauz hlang guangc wuov se daaih gorngv jienv naaiv buangh taux mbuo yietc zungv. Yie se tengx yie mbuo naaiv Meiv Guoqv nyei se mbenc daaih hnangv nor. Yie mbuo naaiv Meiv Guoqv aeqv, zuov mv horpc maaih deix mbiauz hlang lorqc wuov, yie mbuo zuqc ei Tin-Hungh. Tin-Hungh douc daaih yie mbuo zuqc ei jienv ninh nyei waac, oix zuqc zoux taux cuotv daaih hnangv nor. Se gorngv deix jienv naaiv buangh taux mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz, meih mbuo dauh dauh ei jienv Tin-Hungh nyei waac oc. Se daaih mbuo duqv yiem nyungc lungh ndiev nyei jauv. Ninh gorngv hnangv nor naaiv, ninh mbuo goiv yienc ziouc dingh. Goiv yienc lungh ndiev. Taux ziangh hoc naaiv mbuo ziex taux cuotv hnyangx aqv, saeng-yietv ninh aengx gorngv baan naaiv wuom nyei jauv, ninh mbuo haih nqaai nyei jauv. Ninh nyei jauv ninh hnangv nor gorngv daaih bun yie se aengx douc deix jienv naaiv, mv baac mbuo mv gaengh duqv diem wuom. Se taux mbuo nyei hnyangx-daauh, taux mbuo saeng-yietv ndorm ninh hnangv nor ninh aengx gorngv deix wuom nyei jauv yie daaih aengx zunh daaih bun mbuo. Naaiv gorngv norm hnyangx-daauh naaiv mbuo nyei zanc siang mbuo norm jiex zipv jiex norm hnyangx nyei jauv. Gorngv taux mbuo naaiv mbuo aengx ziuc eix luoqc nyei jauv daaih yie bun dauh sai-gorx gorngv dien naaiv eix luoqc nyei jauv bun mbuo yietc zungv yiem naaiv Meiv Guoqv nyei mienh maanh baeqc fingx oc. Dauh dauh duqv hiuv. Baengh orn orqc mienh muoz-doic nyei wuov, jangx sai-diex gorngv taux nyei wuov mbuo ih hnyangx naaiv, mbuo jiex hnyangx naaiv se hnangv haaix nor zoux nor, yie mbuo jiex hnyangx naaiv nyei, mbuo siang-hnyangx naaiv mbuo oix zuqc maaih deix ziuc norm eix luoqc nor. Mbuo gorngv ziuc eix luoqc liuz nor, mienh muoz-doic meih mbuo yiem fatv mbuo haih daaih duqv taux, duqv haih eix duqv nyei wuov, mbuo yaac zungv daaih taux jienv nyei wuov zipv deix ninh mbuo nyei Tin-Hungh nyei fuqv-loqc. Yie mbuo maaih norm jaux, maaih norm fien-sorngh, taux deix meiv bun meih mbuo mienh muoz-doic daaih nyei mienh oc, daaih zipv nyei mienh hnangv nor. Liuz aengx maaih kongx-zuqv nyei jauv lorh, yie mbuo maaih baengx batv bun meih mbuo hnangv nor. Aeqv, mbuo lomh nzoih daaih zipv deix gorngv wuov cong-mengh nyei jauv bun wuov mbuo nyei fun-faqv hnangv nor. Liuz maaih m'jangc wuov yie oix naaic gaax sai-diex meih m'jangc gorngv taux, meih gorngv ninh mbuo daaih mv taux nyei wuov deix ninh mbuo oix maaiz zuiz naaic, deix zeiv naaic yiem haaix fai oix zuqc aengx mbenc jienv mienv sipv maiv fai kungx buov hungh nor fai haaix nor naaic, meih oix zuqc gorngv norm dorngx bun ninh mbuo duqv hiuv. Naaic ninh mbuo se mv zuqc gorngv zuqc sipv. Naaic mbuo Tin-Hungh natv ziangx ninh gorngv nyei jauv aqv, dongh haaix jei gorngv wuov. Ninh mbuo zorqv naaic deix zinh zeiv saauv nzoih nzengc daaih liuz, deix mv baac naaic taux yie, dongh ninh mbuo jiex feix gueix naaiv, jiex norm hnyangx naaiv ninh mbuo naaic bangc naaic ziec duqv fai maaiz zuiz duqv nyei fai naaic, naaic mbuo ong-taaix ganh tengx mbuo maaiz zuiz, mv gaengh zeiz Tin-Hungh nyei hnangv nor oc. Gorngv hnangv meih mbuo heuc Tin-Hungh tengx mbuo maaiz zuiz wuov, dongh 35 norm hnoi, dongh 35 muonz naaic mbuo baaix nzoih nzengc, mbenc nzoih zinh zeiv dongh naaic 360 gorngv ziux ei wuov, yiem hlo saauv taux faix, mbuo yaangh yaac duqv wuov, yiem yaac duqv wuov, mbuo yiem hlo saauv taux mbuo ngoic zouv nyei jauv hnangv nor. Tin-Hungh jiu jienv Tin-Hungh, mbuo gorngv wuov Tin-Hungh zunh daaih nyei waac, mbuo ei jienv Tin-Hungh tengx mbuo gorngv jaa-fin, maaiz zuiz nimc ong-taaix, gorngv wuov loz-hnoi ninh mbuo zoux caa zoux dorngc nyei jauv, gorngv wuov zoux daaih, mbuo gorngv wuov maaih zuiz nimc nyei jauv ih hnoi mienh gorngv Tin-Hungh nzuonx yaangh daaih. Liuz se daaih yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, tengx yie mbuo naaiv biuv ziuh deic-bung, ninh mbuo gorn zaangc haaix se daaih tengx yie mbuo maaiz deix zuiz nimc. Zinh zeiv yie mbuo saauv nzoih aqv, jiu jienv Tin-Hungh tengx yie mbuo, wuov gorngv wuov jaa-fin mbuo yietc zungv mbuo ong-taaix jaa-fin tengx mbuo maaiz zuiz, tengx yie mbuo yaangh gin maaiz zuiz nor, mbuo gunv hnangv nor gorngv, jiu jienv Tin-Hungh, Tin-Hungh tengx mbuo tengx mbuo maaiz zuiz-nipc nyei jauv hnangv nor. Naaiv se doqc deix jienv naaiv buangh taux mbuo yietc zungv. Aeqv, gorngv taux yienx nyei jauv naaiv, meih mbuo fungx mingh yaac fungx duqv oc. Mbuo yiem go yiem fatv daaih fungx duqv nzengc aqv. Liuz yie se gorngv jienv naaiv, naaiv deix yienx nyei jauv naaiv jienv nyei bun mbuo gorngv mbuo fun-faqv naamh nyouz. Naaiv longc duqv aqv. Yiem naaiv mingh mbuo longc duqv norm yienx aqv oc. Mbuo ndiux jienv mbuo sin hnangv nor. Naaiv se gorngv deix jienv naaiv buangh taux meih mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv haiz liuz ei jienv Tin-Hungh. Taux haaix jeiv gorngv nor, naaiv meih mbuo cin-maanc mv dungx jiuv ndutv, mv dungx jiuv mbuo dingx laaih. Norm yienx naaiv jienv nyei bun mbuo. Gorngv hnangv taux norm yienx naaiv se gorngv taux mbuo nyei domh mienh wuov, mbuo hnamv mbu'jueiv ndongc haaix, a'zanc norm yienx naaiv hnamv mbuo ndongc naaic. Domh mienh hnamv mbuo mbu'jueiv wuov yungz daaih wuov hnangv nor, a'zanc naaiv ninh weic ninh yungz mbuo weic hnamv ndongc naaic, goux taux mbuo ndongc naaic oc. Mv gunv hlo mv gunv lunx, fanh maaih ninh naaiv Tin-Hungh luh guon yienx goux nzoih meih mbuo hnangv nor. Mbuo gorngv benx luh guon dorn, maaih luh guon yienx hnangv nor. M'daaih mingh taux ndau mbuo dorh taux ndau, mbuo mv zeiz dorh daaih guangc aiv. Gorngv hnangv mbuo guangc aiv nor mv duqv, ninh mv haih, yie mbuo mv haih ceqv gorngv wuov mbuo nyei ga'baux caux mbuo ba'jorngx naaic. Tin-Hungh a'hnoi ndorm ninh gorngv taux ninh mv haih dimv naaic deix dorngx. Mbuo guangc yaac guaih muonz guangc, guangc jienv ndau ndau nyei aqv. Mbuo sai yaac sai jienv mbuo nyei naaiv ndau qam-gorn ndau deix dorngx naaiv, mbuo nyei jaaiv naaic ninh mbuo mv haih an naaic bun mbuo nor. Ninh gorngv nyei jauv naaic hnangv nor oc. Naaiv benx doz nyei jauv naaic gengh yiem hlang deix nyei hnangv nor daaih bun mbuo benx maanh baeqc fingx. Yie se gorngv jienv naaiv bun mbuo dauh dauh corc daaih bieqc hnyouv aqv. Liuz taux norm hnoi yie mbuo bungx nzoih luh guon yienx nyei oc. Yie mbuo naaiv yie zoux nzoih nzengc luh guon yienx taux ndorm. Mbuo daaih mbuo duqv buatc yie mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung mv baac yie mbuo bungx nzoih luh guon yienx, maaih domh mienv maaih nzoih, yaangh mienh nyei mienv yaac maaih nzoih. Se gorngv deix jienv naaiv, meih mbuo duqv buatc aqv. Yie mbuo bungx nzoih nzengc oc. An nzoih hungh bungx nzoih nzengc. Ndorm ndorm norm se mbuo domh hnyangx muonz wuov, 30 wuov nor yie mbuo bungx nzoih aqv. Yie se gorngv deix jienv naaiv, buangh taux mbuo mienh maanh baeqc fingx mbuo haiz liuz, yie naaiv Meiv Guoqv nyei yietc zungv daaih taux jienv go deix mbuo maaih hnyouv mv daaih mv taux yie mbuo yaac Tin-Hungh yie mbuo hiuv nyei. Yie se gorngv deix jienv naaiv, yaac daaih goux duqv meih mbuo fih hnangv fih ndongc nyei oc. Se daaih gorngv jienv naaiv, maaih fuqv maaih loqc yie mbuo yaac daaih bun mbuo fih hnangv nyei. Se daaih gorngv jienv naaiv mbuo daaih mv taux maaih hnyouv mv baac mbuo mv zeiz juangc deic-bung, mbuo yiem go mbuo maaih hnyouv mv baac daaih dorngx yiem fatv fih hnangv, yie mbuo hiuv fih hnangv nyei. Goux jienv mbuo fih hnangv nyei. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo dauh dauh baengh orn. Yie naaiv mingh Tin-Hungh nyei jauv se zunh deix njiec naaiv. Buangh taux mbuo dongh mv haiz deix mbuo douc mingh bun jienv mbuo nyei gong-daqv zeqc buonc, domh gong-daqv domh zeqc buonc oc, bun mbuo yietc zungv dapv waac muangx waac nyei mienh dauh dauh bun mbuo benx fin benx doz. Yaac naaiv jiex liuz dorn-jueiv tongx nimc mbuo domh mienh diex maac daaih hnangv Tin-Hungh gorngv nor, bun mbuo dorn-jueiv yaac gorngv wuov tongx nimc mbuo domh mienh diex maac nyei en-zingh. Tin-Hungh yaac mv haih la'kuqv mbuo dorn-jueiv, m'daaih nzuonx daaih gorngv goux mbuo dorn-jueiv domh mienh diex maac hnangv nor goux yiem goux yaangh, mbuo daaih duqv ninh mbuo goux jienv mbuo, daaih duqv njien-youh bieqc nyei siang-mba'hnoi ninh zeix cuotv siang-mba'hnoi ziux mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv baengh orn hnangv nor oc. Hnyouv ndau wuov sai-diex jang meih gorngv, 10 mba'hnoi naaic, siang-mba'hnoi naaic ninh mbuo zuqc hnangv nor zoux, ninh mbuo mv daaih naaiv nyei mienh naaic ninh mbuo zuqc hnangv nor mbenc, meih aengx gorngv norm dorngx cing. Naaiv gorngv hnangv taux 10 siang-mba'hnoi nyei jauv naaic, saeng-yietv ndorm, naaiv dongh ndorm naaic meih mbuo gunv gorngv nzoih. Yie mbuo daaih bieqc Tin-Hungh nyei fun-faqv naamh nyouz, maiv gorngv mba'hnoi huaav, yie wuov dangh meih feix lorngh zipv nzoih norm siang-mba'hnoi, yaac daaih ziux nzoih yie mbuo, ziux gunv ziux goux yie mbuo. Ih hnoi yie mbuo yaac yiem naaiv fiuv ziuh deic-bung, mv gorngv Janx-Meiv wuov, Janx-Zei deic-bung, Janx-Laauv, Janx-Taiv deic-bung, Baac Guoqv deic-bung, meih mbuo haiz liuz meih mbuo gunv ei jienv Tin-Hungh hnangv nor gorngv. Ih hnoi yie mbuo duqv zipv mbuo siang-mba'hnoi daaih ziux bieqc yie mbuo, ziux gunv ziux goux, zipv siang-fing siang-sokv ziux yie mbuo ih ndorm, saeng-yietv ndorm yie mbuo baaix zienh baaix singx zipv nzoih meih mbuo hnangv nor gorngv oc. Yie mbuo waac yie mbuo daaih baaix ziangx bun jienv meih mbuo hnangv nor zipv mba'hnoi nyei jauv. Yiem biauv gu'nyuoz oc, yiem biauv gu'nyuoz. Yiem biauv liuz mbuo gunv gorngv deix jauv buov jienv hung, buov jienv hung wuov mbuo nyei ong-taaix hung wuov buov nzoih. Naaiv Tin-Hungh daaih juangc ong-taaix, mv haih dorngc mbuo ong-taaix oc. Ei se gorngv deix jienv naaiv, buangh taux mbuo yietc zungv mienh maanh baeqc fingx. Yie maaih question. Naaiv dongh mbuo ndiux nor, yienx naaiv zuqc ndiux jienv bun ninh cuotv ga'nyiec daaih nqaengc nyei, bun mienh jiex jauv buatc fai dapv jienv la'buoqc gu'nyuoz duqv nyei? Naaiv mbuo ninh nyei jauv nor ninh daaih oix zuqc an jienv ga'nyiec lorqc. Nqaeqv mienv yaac zeiz, mienv buatc mienv yaac gamh nziex. Gorngv mbuo an jienv gu'nyuoz naaic, mienv hieh mienv yaac mv buatc mbuo. Mbuo bingx jienv gu'nyuoz naaic, naaiv dangh gorngv hnangv ninh wuov huaav buonv daaih yaac haih zuqc mbuo nyei. Liuz zuqc nor naaic mbuo maaih an jienv ga'nyiec nqaengc nyei naaic, haaix nyungc yaac buatc. Naaic ninh hiuv duqv gorngv naaic Tin-Hungh nyei ga'naaiv. Ninh wuov zuqc nor naaic ninh fun-faqv naaic ninh mbuo zoux mv duqv hnangv nor. Mbuo mv zuqc bingx lorqc, mv zuqc bingx lungh yaac mv zuqc bingx ndau, naaic dorng lungh dorng ndau nungc, daaih dorng janx nungc. Fu'jueiv yaac daaih zuqc ndiux jienv mingh hnangv nor. Gorngv jiex gorngv nor mbuo doqc sou mv faaux mv baac hnangv yie dauh fun wuov, hnoi ninh maaih i norm คัด ninh zungv faaux nzengc aqv. Hnangv nor yie se gorngv deix jienv naaiv buangh mbuo, se dauh dauh mbuo haiz liuz ei jienv Tin-Hungh nyei jauv, mbuo guaav fun guaav faqv daaih haih benx fin benx doz. Hnangv yie gorngv nor, qiemx nor naaic ninh nyei, ninh nzuonx yaangh daaih mbuo fun-faqv naaic zungv zaengx duqv ndaatv ndaix. Janx zoux duqv cie ndaix ndaix, mbuo mienh zungv haih zaengx duqv ndaatv ndaix nor, ninh nyei waac ninh gorngv hnangv nor. Mbuo fun-faqv naaic hnamv daaih corngv ei jienv Tin-Hungh nor, mbuo haih zaengx duqv ndaatv ndaix nyei lorqc. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh duqv baengh orn. Nyungc laengz zingh orqc, mienh muoz doic, hitv deix maaih yiem fatv fai haih daaih duqv taux nyei mienh muoz daaih naaiv jiex hnyangx oc. Hnangv lorh, janx nyei วันที่ 9 wuov hnoi naaic mbuo nyei Friday wuov, mbuo daaih naaiv aqv. Liuz taux mbuo nyei saeng-yietv, saeng-nyeic mbuo zungv yiem naaiv nyei. Laengz zingh oc. เดือน 2 oc, mienh muoz. O, mienh muoz, ih hnoi naaiv duqv zieqv mienh muoz ndau wuov, mbuo bun fin-ziouv daaih gorngv heuc yie mbuo maaih ziouc taux naaiv buangh zuqc domh nauz mbuo naaiv, dengv buov hungh mbuo naaiv ih hnoi taux naaiv dauh oc. Da'yietv dauh se naaiv heuc ndau wuov Dangc Manv Daqv. Jaa-fin-ziouv se dongh naaiv Ziouh Mengh yietv lorngh, Ziouh Cing hmz lorngh oc. Liuz ninh ndau wuov buoz-zaux mun, mv haih tengx ganh, mbaix mbuoqc biei la'haaix. Dauh dorc se yiem ndau Great Lake, California, maengx Oroville ga'hlen wuov oc. Nyei hnoi korv daaih haaix dorc gorngv duqv korv-lienh nyei. Liuz naaiv jiex daaih naaiv se naaiv mbuox heuc ndau wuov Dangc Fuqv Guangv, jaa-fin-ziouv heuc ndau wuov Dangc Yunh yietv lorngh, Dangc Haengh yietv lorngh, ndau wuov buoz-zaux mun, buoz mun. Jiex daaih maaih dauh Bungx Yienc Waac, jaa-fin-ziouv se dongh naaiv Bungx Jiem yietv lorngh, ndau wuov Bungx Weic feix lorngh, ndau wuov Jaang la'haaix mun, la'muonz bueix jienv kungx ngaatc nyaah hnangv naaiv oc, ninh sieqv. Aengx jiex daaih da'faam dauh naaiv ndau wuov Leiz Meix Zoih, jaa-fin-ziouv heuc naaiv, ndau wuov Leiz Faqv Yienx, aengx caux jienv Leiz Faqv Luangh, buoz mun la'haaix oc. Naaiv ninh mbuo yietc zungv korv buo dongh deix. Liuz aeqv, jiex daaih maaih dauh dorc bei nziex bei yiem Taiv deic deic-bung heuc ndau wuov Saangx Wun Naa, ninh nyei jaa-fin heuc naaiv ndau wuov Dangh Cong nyeic lorngh, Dangh Zengx yietv lorngh, buoz-zaux mun, sin zaangc mun, ndau wuov nyutc zeiv maiv nangc yaauc nor, ih hnoi se daaih duqv buov hung bun nyei oc dorc aac. Aengx jiex daaih m'dauh naaiv heuc ndau wuov Leiz Muic Naix, m'dauh naaiv yiem Yietc Naam deic-bung, ninh nyei jaa-fin-ziouv heuc naaiv Dangc Faqv Siouc. Liuz aeqv, buoz mun, buoz-zaux mun, jaaiv mun la'haaix, sin zaangc la'haaix mun, dauh dorc yiem Huaav Laav Gai Saengv oc. Jiex daaih m'dauh se ndau wuov mbuox heuc ndau wuov Manv Liemh, liuz ninh nyei dorn heuc naaiv Leiz Gauv Hin, ninh nyei dorn nyei faaux mbuox heuc naaiv Huqc Hiaang, jaa-fin-ziouv heuc naaiv Leiz Youc yietv lorngh, Leiz Mengh faam lorngh, aeqv, ndau wuov butv baengc daaih ga'sie hlo, bieqc loh mingh mv haih longx, heuc tov tengx buov hung bun daaih ninh dorn nor, yie mbuo se duqv doqc jaa-fin-ziouv jiex naaiv oc. Aeqv, mbuo naaiv hnangv, laengz zingh yietc zungv. Tin-Hungh mbuo cuotv daaih heuc jiex Tin-Hungh mbuo maanc hungh cuotv ziouv mbuo maanc soqv cuotv daaih ziouv, se gorngv heuc jiex kuv fing zien fing zien soqv zien fing zien doz. Heuc nzuonx nyutc daaih haaix zei lingh hungh diuh njang hungh haaix zei gorngv singx zouv luangh hungh cing binv hungh jin zouh hungh zueiz koiv luangh hungh zienh koiv hungh nzuonx daaih cietv zieqv bin dauh dauh maaih ziepc zueiz weic sengx ndaangc mbuo. Nzuonx daaih yiem naaiv haaix zei gorngv Janx-Taiv bienv bung deix mingh, Yietc Naam bienv bung, Janx-Laauv bienv bung, haaix zei yiem naaiv Meiv Guoqv bienv bung deix mingh naaiv, ih hnoi yiem naaiv mbuo dongh dauh zanc lorh bun daaih taux haaix zei gorngv zuangx mingh waac ndaangc hnyouv. Deix ndaangc mbuo nzuonx daaih zipv njiec mingh hungh nzuonx daaih tengx ndaangc mbuo siou jiex haaix zei gorngv zorqv juoqv leih dauh lov baengc jiepv yietv lov baengc jiepv zeiv fei hnangv baengc lengh si sin leih zorqv hoc, mv bun taux baengc jiex yie yaac mv bun taux baengc jiex zeih mangc meih Tin-Hungh nzuonx daaih tengx ndaangc mbuo siou zoi gikv siou zoi kungx longx zorqv juoqv leih dauh baengc jiepv buonv sin dauh baengc taux deix benx ziangh dingc mbaih buonv tongx yaac dingc soux guonv laangh haaix faix mbenc. Oix zuqc bungx longx siou zoi gikv mbenc siou zoi bungx longx siou zoi tongx mbenc nzuonx daaih mv bun taux baengc jiex yie yaac mv bun taux baengc jiex zeih yietc gaengh tutv yietc i gaengh haiz haaix zei tutv maa leih orn, tutv maa leih singx baengc leih sin sin leih zorqv longx baengc jiepv yietv longx baengc jiepv zeiv fei hnangv fatv suiv dingh liouh oc. Mv bun taux baengc jiex yie yaac mv bun taux baengc jiex zeih bun ndaangc mbuo kitv benx yaac ndaang kitv coix yaac diemh oc. Baengc leih sin sin leih zorqv longx fei hnangv yietc dauh zaangc gorngv baengc laac tuv orn fei hnangv yietc dauh zaangc lingh tuv sin. Tutv maa leih orn, tutv maa leih siuv baengc leih sin, sin leih zorngh nongv baengc jiem nyetv nongv baengc jiem zeih beiv hnangv faatv siv dingh liouh oc. Laengz zingh, zungv ziex dauh. Naaiv dauh gorngv ninh zuqc heiv naaic. Bungx tov mingh mbui yaac haeqv, nzung mbui yaac haeqv, nienv jienv cie mingh, nziaaux mbui zoux zoux yaac haeqv, nziaaux hlo yaac haeqv, haaix nyungc mbui yaac haeqv. Zorqv cuotv haaix zeih mv deix cietv zoi betv naaic lorqc, mv bun tor baengc jiex yie, yaac mv bun tor baengc jiex zeih, ih hnoi baaix zinc baaix singx nzuonx daaih domh zoih wuov. Teix mingh ziouc zoih bungx benx ziangh heh nyei wuov heh yaac bei gorngv daav lorqc buonv-sin daauh zaangc, gorngv mienh gorngv waac hlo yaac haeqv ninh. Benx ziangh heh zienh heh gueiv yaac baac mv bei haaix zeih gorngv wuov mbui daaih haeqv daaih haaix zeih gorngv ih hnoi benx maaih hnyouv liouh benx maaih hnyouv yieqv ih hnoi Tin-Hungh tengx ninh cuotv cuotv ziouc zoih betv mbenc mv deix mbuo zoih mbuo ndaangc wuov. Mv bun tor baengc jiex yie, yaac mv bun tor baengc jiex zeih, haaix zeih gorngv jienv haaix zeih tutv tutv cietv zoih betv naaic nor, nzuonx daaih haaix zeih benx ninh haaix zeih beiv hnangv faatv suiv dingh liouh wuov, baengc leih sin sin leih zorngh nongv baengc jiem nyetv nongv baengc jiem zeih wuov. Mv bun tor baengc jiex yie, yaac mv bun tor baengc jiex zeih. Yaac nor jiex liuz haaix zeih luangh muonh mv dongh gorngv muonh mv doix haaix zeih gorngv dongz daaih yaac mv haeqv, haaix zeih mbui daaih yaac mv bun haaix zeih gorngv hnyouv zuqc wuov. Jiex daaih domh nzoih siou zoih bungx nongv siou zoih diqv njiec lorz Tin-Hungh tengx ninh siou cuotv cietv zoih betv naaic longh longh haaix orn baengc njiec lorz. Jiex liuz zaangc liouc mv bun haaix zeih yie wuonx, mv bun yie baengc mingh zinh ziouv zuqc liouc mingh zinh gitv nzuonx baengh orn. Dauh dauh nyiev cie jiemv zoqc cie dauh, dauh dauh nyiev cie jiemv zoqc cie muoz cie dauh, mv bun faah cie muoz, mv bun faah dauh zinh gitv nzuonx baengh orn. Lorz hnoi gorngv waac dauh dauh ziangh joux gorngv leiz dauh dauh wuic jien dauh dauh yaac lingh haaix zeih wuic mienh aengx wuic gueiv lingh gorngv mienh muangx gorngv douz lingh gorngv mienh muangx gorngv janx mbuox nzuonx daaih jiex mingh mbuo.